I ni'n cyrraedd yr rhai hun nawr, yr meirch dros 8 blwydd oed gyda'r adran C, y Merlod Cymreig Teip Cob, sydd wedi bod yn rhan isia'r cylch. Ie, wir. Ychydig bach o tac fan hyn, Rob. Ie, gallu di wneud e. Dim byd yn erbyn e. Does dim pawb yn dewis wneud e, wrth gwrs, ond mae fe'n gallu helpu ambell i geffil. Os wyt ti moyn codi fe, ti'n bach, ti'n bod. Tre newydd, tŷ newydd Hurricane oedd y ceffil melyn, fe welon ni ar y drot. Fe fydd Mr Foster siŵr o fod yn bles iawn i glywed bod e'n dod at diwedd yr adran. Mae gydag e stamina. Wel, mae fe. Ydy Brian Foster o Sir Fynwy wedi bod yn beirniadu yr adran ec. Unwaith eto, ni'n gweld y trinwyr ifenc yn dod nôl i'r cylch, a mae honno'n sicr wedi bod yn stori y flwyddyn hon. Oedd Rob a fi yn sôn gynnau yn dod ni'n cofio gweld gymaint o rai ifenc yn dod i ddangos. Mae wedi sefyll mas i fi y flwyddyn hyn, wy byth wedi notisio cymaint o blant, ti'n bod, neu bobl ifanc sydd yn dewis dod i'r cylch, a ti'n bod, pleser gweld nhw fyd. Pleser gweld nhw. A na ti ddisgyblaeth a phroffesiynoldeb yn ifanc? Ie. Mae nhw gyd yn ei jobyn da fyd. Mae rhywun yn dysgu nhw'n fanna. O Ben Orchard, Older World Rolls Royce. Dyna enw da, Rolls Royce. Mae hwn wrth y march pa fod un ddygyfnor ac allan o synod Rwana. Ia wir, y merch un sy'n tu blaen i ni nawr. Cyn i ni fynd mlaen i'r pencampwriaeth dde. Ti'r sgidiau lliw yn sefyll mas. Mae'r yna boblogaidd. Mae rhaid gweud. Ti'n gweld boes y Cobs yn gwisgo'r sgidiau rygbi rhan fwyaf yn dyfe, ar studs o dan nhw i gadw nhw ar ei drad. Mae rhaid ti fod yn ymarferol. Ie, ni wedi cael ambell i flwyddyn yma. Mae'r pwdell a'r mwd wedi bod yn ddigon. The European leads with the Dutch draft, the Persian and the Belgian draft. Now, the record English Shire horse dates back to mid to the late 1700s. And during the British Industrial Revolution, demand for goods of the United Kingdom increased. I ni'n cyrraedd y pen llanw mewn ffordd o ran y dosbarthiadau, y meirch 8 blwydd oed a throsodd gyda'r adran ec y Merlod Cymreig. Dyna chi Delyth Simons ar y dde, di bod yn stiwardio drwy gydol yr wythnos, a Brian Foster o Sir Fynwy yn beirniadu yn yr adran ec. Mae yn feirniad hynod o brofiadol yn ogystal â Delyth Simons yn stiwardio ers blynydde. Mae ers blynydde, ydy. Bydde rwy peth hebddoi, mae rhaid gweud yn cylch yr adran C. Ac i ni wedi cael cwmni i mherchu me drwy'r wythnos hefyd? Ie. Beth Simons? Ydy, mae hi wedi gwneud i amser yn tyfu lan fel stiward yn cylch na fyd. Ond wrth gwrs yn disgwyl babi. Cyn bo hir, so gyda ni fydd hi, mae'n saffach mewn fan hyn. Felly dyma ni yn edrych yn fanylach, ac y stori wedi bod yr wythnos hon, fi'n credu, yr heini sydd yn ifanc wedi bod yn dod i arwen. Wedi cael ei dynnu mewn, fi'n credu, ar y dechrau, mae tir llawn Rolls Royce. Dyna pwy yw e, ie. Tir llawn Rolls Royce i'r perchynog Dawn Groom. Wedi cael ei fagu wrth y march, Mowcroft the Master, ac allan o tir llawn Elegant Lady. Tysa fe'n ennill, se hwnna'n freuddwyd o ran enw, bysa fe? Rolls Royce o'r adran ec. Ie, brwm, na gyd sy'n eisiau gweud. Ydy, mae hwn yn ddosbarth, dim gormod o gyffyle ymlaen, mae rhaid gweud ni, ond fel enillydd mae hwn un o'r gorau. Rolls Royce wedi cael tipyn o lwyddiant dros y blynydde. Ar hyn o bryd, wedi cael ei ddwys gyda Brian Foster, y gorau o'r merch dros 8 oed. A fel yr arfer, mae Brian wedi bod yn siarad
yn hynod o hawdd gyda pob un o'r cystadleuwyr ac yn rhoi o'i amser, yn hael iawn o'i amser. O ti'n gweud na, gan harach o'n i ddim, gallai weid, o'n i ddim wedi gweld ni, ond wyt ti'n rhaid mafeg a gair da pawb, yn dyfe? Gall hwnna wneud wahaniaeth mewn ffordd i dyddwrnod, yn dyfe? Odi. Neu le wyt ti dweud benni lan yn y llinell? Dyna ni. A'r arwyddo cyn derbyn y garden goch a'r osglwm. Interestingly, the blue and red wagon is called the Wiltshire Boat Wagon from 1911. And what you would find is the blue bit comes off and floats as a boat to pick up reeds and rushes, and then that will be put on to the wagon bits and be taken away. So the blue and red will be used as a boat and also used as a wagon. That was in Wiltshire in 1911, and it was taken from a farmer's field 30 years ago in Sioe. A dyma ni, tir llawn Rolls Royce. Y march sydd yn ennill yma yn yr adran Cymreig Teip Cob, yr adran ec, a llon gyfeched mawr iawn i Dawn Grŵm y perchennog. Ac yn y cylch adran ec, yn y newid gwblhau o dosbarth ar gyfer Cymreig Teip. Many congratulations.